Hemprek aputhak nangli, Hemprek aputhak kaningje dura mu pen neli than alo ke. Memorandum pidunpo Team Karbi Anglong pen. Ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang si urhi pensi upo number one ke autonomous state aputhak lo. Bad baki development alam si pidunpo. Amahang kethek ani puta amahang kethek alun, arnam alun he. Lasi lunji. Lasi lun. Kacharhe lun e lun le ke. Lasi son thakthak lo peace and development. Mane song throk atum. Non Karbi Anglong along monsam dotanglo. Monsam ave te development ke do thekthelo. Si first ke monsam do nangpo ajoine si 2021 September tarik 3 arni Delhi rongsopi along song throk atum pen chetoklo mati di. Bangso aning kangsam pensi itum chophalo, lake purely government problem, la, program lapen theklonglo hadak scheme phli ilitum. Bangsi foundation stone ta me let kanglo. Si Prime Minister let kanglo pulote lake high institution kelongledetji alam ta ave lapen ilitum ke kopai pusi chipu nangji. Pini pirthe angbong pen number one a-leader Modi. Laso abangphu si Karbi Anglong along kevang pu abangke Karbi Anglong arat tame aning samlo lapen chehoklo lapen alangli speech along tame aning nangkangsam ong si emotionally si kisuman alam ke alangli ningje kang nangkoklo. Lasi Hemprek apharman ke, itum ke chesong bom alang mati. Narendra Modi vang alo, amat ningje kang kedet putang ilitum approve ma kali. Itum akemang lake chesong pon bom nang. A-platform do, apor do. Apor do. Di, a-platform lapen apor ateng pensi ilitum kachesong abang ke pon bom nang. Lasi Karbi Anglong arat aphan tame neli choningrilo, dak ke kemanghuji athai ave. Matro isi hini political party a-leader atum non MAC election nangle ajoine si rat aphan pamanghuji pu ajoine si Modi ke Hemprek alam ningje kang kedet pu alam si ningje chot. Lapen itum hanghe ke. Mane APHLC inut banghini leader atum pi pusi Hemprek kehang, hang pring pu. Netum hanghe ma aphan si hangri pulo netum pu. Di, jok aphan ta pupe, hang nang, hang rapet nang pusi pulo netum ke. Chethak jam nanglo, hang rapet nang. Common issue pinak ke lake. Karbi Anglong arat a-issue, Karbi akhei issue pinak ke. Klem rapet nang pusi netum ke appeal bomlo. Pachenlo, chelo.